ونتمنى تكون عجبتكم البنات. ها هي انا درتها في الطبسيل ديال الطبسيل التقديم، ولكن الصراحة دابا مع قلت لكم الليل انا غير باش نوريكم كيفاش جات. وراه شاطوا لي شي وحدين الصراحة، والله ما حسبت شحال عطاتني هذيك 200 ولا 100 لا 150 ديال الكوك و 120 ديال السميده، عطاتني كمية تبارك الله لا باس بها. ها هي المهم هكا جات. كنشكركم بزاف بزاف، وتنشكر الناس اللي دخلوا عندي جداد، وتنشكركم على التعاليق الزوينة تاعكم. وما تنساونيش بال like، ال like عافاكم. شكرا لكم. Voilà les filles, elle est franchement, malgré que j'ai oublié la confiture, elle est pas mal. Je viens de goûter une, malgré qu'elle est chaude, parce que j'avais peur si j'ai perdu le goût avec le truc que j'ai oublié, c'est-à-dire voilà, la confiture. Mais finalement, ça change rien au niveau de la texture et le goût. Bah, donc il y a le goût de citron et le jus et l'orange. Voilà. Donc البنات نسيت حاجة واحد، حيت نسيت ال confiture، دقت وحده واخا الله مازال شوية سخونه، دقتها يعني ما لقيتش الفرق ديال هذيك، الفرق ديال المذاق، ولا المذاق فيها ديال الحامض وديال البرتقال، وهذيك التعليكه كاينه فيها الصراحة فيها يعني. Voilà، تنشكركم بزاف البنات، ولا عجبتكم الوصفة ما عليكم غير تتابعوها. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم باغية المهم باغية ندير واحد الغريبة اللي هي ساهله ماهله، اللي كل واحد كيعرفها. المهم باغية نتقاسمها معكم وصافي. المهم البنات غادي نقول لكم شنو اللي عندي المقادير، يعني شي حاجة اللي هي هاد الغريبة سهلة ديال الكوك. المهم عندي هنايا، نبداو بعدا اولا نبداو بالكوك اللي هو noix de coco. المهم الكوك عندي فيه 150 150 150 غرام. هنا السميده عندي 120 غرام اللي هي غربلتها يد من هنايا باش ما نطولش الفيديو. هنا الا تيبان لكم عندي جوج بيضات. هنا عندي 100 centilitres ديال الحليب، بغيت نقول لكم non، ديال الزيت العاديه. اللي بغى يعوضها بالزبده يديرها، يذوب شوية الزبدة ويخليها تبرد ويديرها. هنايا عندي 100 غرام كذلك ديال السكر، لا يا ربي، 80 غرام ديال السكر اللي عندي هنايا. وهنا عندي قشرة ديال ال citron، ديال الحامض وديال الليمون كما نقولوا حنايا. هنا عندي خمارة ديال الحلويات فيها 7 ديال الغرام، وهذه خلاص ال vanille، هذا اختياري اللي بغى يديرو. ومن بعد ندير شوية قرصة ديال الملحه. المهم غير باش نعاود هاد المقادير غير شوية كما مولفين تنقولوا دائما واحد البنت ضروري بال français غير المقادير. Donc là j'ai 150 grammes, 150 grammes de noix de coco. Là j'ai 120 grammes de semoule, la semoule la fine, hein. Là j'ai deux œufs. Là j'ai 100 centilitres d'huile. Vous pouvez le remplacer par du beurre fondu. Là j'ai 80 grammes de sucre en poudre. Et là, moi, c'est un choix, hein. Donc, j'ai fait un mélange de zeste de citron et d'orange, hein. Donc, vous pouvez le faire au citron. Normalement, c'est une recette au citron, mais moi, j'ai préféré faire les deux. Ça donne un bon goût en même temps. Et là, donc, j'ai la levure pour les gâteaux, hein. Donc, il ne faut pas qu'elle dépasse. Il y en a entre de 5 à 7 grammes. Celle-là, elle est de 7 grammes, mais on peut faire 5. Je montre qu'à moi, je pense. Là, on peut faire aussi celle-ci à 7 grammes. Mais pour ce qu'on a, on peut se contenter si on n'a que les 5, parce que c'est souvent on trouve soit 5, soit plus. Mais moi, j'ai plus, j'ai 7 grammes, donc je vais mettre celle-ci. Et puis là, le sucre vanillé, on peut le mettre en sachet que comment on appelle ça, bah, le concentré aussi. Le concentré de vanille, c'est possible, mais juste un tout petit peu, comme ça, ça ne cache pas le goût du citron. Donc البنات غادي نبدا على بركة الله. Et les filles, donc je vais parler en arabe. Maintenant, j'ai dit les ingrédients, tout ce qu'il faut en français, je l'ai dit. Donc vous avez qu'à suivre les étapes. Donc المهم البنات غادي نبداو، j'allais commencer par المهم غادي نبداو بالبيض على بركة الله. البيضات ما كبار ما صغار. Pour les œufs, ils sont ni grosses. Ni petite. Ça joue, hein, ça joue au niveau des gâteaux, hein, vous le savez ça, hein. Soit on va mettre tout, mais de toute façon vous allez voir étape par étape. Donc il faut mélanger ça avec le sucre, les œufs avec le sucre en poudre. Donc on va mélanger, hein. Vous pouvez le mélanger qu'avec un fouet ou aussi à la main, hein, c'est possible. Parce qu'on n'a pas besoin de le blanchir à fond, hein, c'est une غريبة, c'est un gâteau marocain ou algérien, c'est les mêmes. C'est vraiment le plus facile possible. Le gâteau le plus facile, يعني سهل gâteau اللي هو سهل سهل مزيان تيتخدم دغيا. Donc انا البنات هذا هو ال gâteau اللي عزيز عليا اللي هي غريبه لا ديال الكوك ولا ديال الجوز ولا البهله اي حاجه في ال gâteau هادشي اللي كناكل يعني كناكل جوج الا كثرت في الحلويات ما تناكلش بزاف سبحان الله منهم ولكن هذه هي الحلوه المفضله عندي يعني الغريبه كامله. Donc je disais, les filles, donc voilà pour les œufs, on a mélangé, on n'a pas besoin de vraiment de blanchir beaucoup. Donc qu'est-ce qu'on va faire? Donc moi je rajoute d'abord l'huile, hein. نزيدو البنات الزيت الزيت et moi je mélange à chaque fois. Donc voilà. Donc là les deux, hein, j'ai pas besoin de هنا نزيدو جوج يعني هذا السكر vanillé ونزيدو كذلك الخماره واخا الخماره نديروها ربما نديرها مع السميده هي كيف كيف زعما غير l'étape par étape, c'est la même chose qu'on la met au début ou à la fin, c'est pareil, y a pas de, voilà. Donc moi je mets quand même, voilà, j'ai mis pas mal, hein. J'aime bien l'odeur de l'orange et du citron. Donc عزيز عليا نخلط ما بين الليمون والليمون والحامض. Voilà. Donc البنات راكم عارفين المهم الكوك خلاص غادي نديرو انا كامل غادي نديرو في التحضير هذا غادي نديرو كامل بلا ما نتسنى ندير شويه بشويه. المهم les filles, je vais mettre entièrement le noix de coco, hein. Noix de coco et on mélange un tout petit peu. Par contre, la semoule, on va pas la mettre d'un seul coup parce que c'est possible qu'on va rajouter, possible qu'on va pas mettre les 120 grammes que j'ai, hein. Voilà, là البنات كيما قلت ما غادي دابا السميده ما غاديش نديرها كامله غادي ندير غير شويه ندير نص ساعه مثلا ونشوفوا اما نزيدو ما عرفتو كتشرب ولا ما تشربش ربما ما نعرف. المهم على حسب البيض وعلى حسب الزيت اللي عندنا الا شربات نزيدو الا شربات نزيدو لا يا ربي الا شربات ولات زعما متماسكه بيناتهم ما نزيدوش وإلا بقات كيما هكا على هذا الشيء يعني غادي نزيد ديك السميده اللي بقات ليا. Donc je dis, les filles, donc comme pour la semoule, on doit pas la mettre d'un seul coup, c'est petit à petit. Comme ça, c'est tout ce qu'on a mis dedans avec le noix de coco, c'est ça absorbe, c'est-à-dire on ne doit pas rajouter ce qui reste, hein, tout, toujours au niveau de ce qu'on a. Et donc là, si elle reste comme ça, comme j'ai, je vais encore mettre un peu et je laisse encore jusqu'à ce qu'on obtient vraiment, c'est-à-dire une pâte qui n'est pas non plus liquide et n'est pas dure non plus, hein. Facile, c'est-à-dire à travailler. Elle doit coller au doigt quand on va la mettre, hein. On commence à la travailler pour la mettre au four. Elle doit coller normalement au doigt, hein. Il ne faut pas avoir peur, oh, vous allez dire, ah, elle colle au doigt, c'est que c'est elle est ratée. Non, non, c'est comme ça. Donc moi, je rajoute tout, les 120 20 grammes, les filles, hein. Donc maintenant, puisque دابا البنات سمحوا لي وليت نهضر غير بالفرنسي مع مالي المهم بغيت نهضر غير على شويه ساعه صدقنا المهم سمحوا لي على كل حال كلكم كتفهموا تبارك الله. دابا غادي نوليو نخدموها باليد. Donc les filles, comme maintenant elle est devenue compacte, donc je vais la travailler à la main, mais pas non plus la travailler, c'est-à-dire comme du pain ou quoi que ce soit. Non, juste comme ça je vois même la texture, comment elle est. Donc là, j'ai mis les 120 grammes de semoule. Là, je vois que elle est bien, elle est pas mal, hein. Donc là, on rajoute rien. سمحوا لي البنات عاود تقطع ماشي عاود تقطعت. لان ولا في التالي تقطعت بوحدها والله العظيم. يعني نسيت ما مسحتش شنو كانت مفيلميه يد عندي، قالوا لي stockage عامر عندك بسميتو، عاد مشيت قعدت مسحت كاع داكشي اللي عندي المهم في الكاميرا باش نفيلمي المباقي. وكنت نقول لكم واقيلا نسيت واحد الحاجة اللي نسيتها وهي الملحة، وما الخميره خلاص انا غنديرها مع التالي. المهم الملحة ضروري نديرو شوية، واخا المهم غير شوية ماشي شي انا هكا صافي. واللي حاجة اللي هذه المهم هذه راه فيها 6 غرام البنات، راه ما عرفت كيفاش نوريها لكم، لا فيها يا ربي 8 باش نعطيكم وصفه اللي هي المبتدئات باش ما نغلطكمش حشومه حرام. انا كنت نقول 6 7 فيها 7 فيها 8، لا المهم دابا ها هي يعني دات لينا 150 غرام ديال noix de coco، ودات لينا 120، هادو عبرتهم الصراحة عبرتهم ديال السميده، وراه مازال كتلصق هكا. Donc les filles, j'ai mis 150 grammes de noix de coco ainsi que 120 grammes de semoule et malgré ça elle est restée quand même. Bon, je vais pas rajouter, je vais la laisser un peu reposer, comme ça elle absorbe, comme ça elle devient un peu compacte, vous voyez. Mais là, on peut quand même, c'est-à-dire faire une boule, hein. On peut la faire, mais de préférence, je vais la laisser, non pas 10 minutes, mais 5 minutes. Et après, je reviens pour la travailler avec vous. Vous allez voir, je vais faire deux ou trois en même temps pour vous montrer ça, c'est juste pour les jeunes filles qui commencent à apprendre, hein, quoi, la cuisine. Bon البنات تنقول لكم ها هي مازال ليانا كتلصق، ولكن باش نزيدها السميده باش تجينا مشققه زوينة غادي نخليوها 5 ديال الدقائق، غير نخليها 5 لان ما نعجنوهاش ولا شي حاجة. المهم صافي انا خلطتها باينة كتلصق، ولكن واخا هكاك دابا غير حيت المهم ها نتوما شوفوا نقدروا نديروا كويرات من دابا ونصاوبوها، ولكن انا غادي نخليها مع عارفه انا شنو في يدي يعني كتلصق. دابا غادي نخليها غير 5 دقائق باش تشرب لنا شي شوية ديك السميده باش نبدا نكور هذوك. المهم الغريبة تاعي قدامكم، ندير واحد جوج ولا ثلاثة حيت انا واقفة وعندي مشكل ديال الظهر سمحوا لي، ومن بعد نمشي نصاوبها وانا قاعدة ونوري ونرجع لكم. Voilà, donc les filles, je reviens une fois que je commence à faire, je vais la laisser reposer 5 minutes et je reviens vers vous. هي 5 ديال الدقائق البنات دازت، دابا غادي نبدا على بركة الله نكور شي 3 ولا المهم راكم عارفين غير زعما نبينهم وصافي للمبتدئات وصافي. Donc voilà les filles, les 5 minutes sont passées, donc je reviens, comme ça je vous montre comment on fait. Déjà là il faut, c'est à vous de voir, mais attention, ça elle gonfle là, c'est-à-dire elle gonfle, elle prend, elle donne pas mal plus que elle va donner presque le double de sa taille. Donc c'est à vous de faire le choix, c'est-à-dire petite ou moyenne, grosse, à vous de voir. Moi je les préfère moyennes, pas des petites mais des moyennes quoi. Voilà une. Et comme je vous ai dit les filles, j'ai un problème de dos, donc je vais pas finir toute la totalité comme ça avec vous. Comme ça je vais m'asseoir et finir. De toute façon j'ai pas une grande quantité, mais quand même. كما تنقول لكم البنات عندي شوية الظهر الله ينجيكم، عندي الظهر شوية واخا ماشي عندي كمية كبيرة بزاف، ولكن غادي تجيني يعني ضرني شوية ظهري وصافي. المهم غادي نبقى على هكا على هادشي على هاد الشكل حتى نكملهم. غادي نمشي نقعد شي شوية ونجيب كرسي هنايا نيت ونصاوبهم ونرجع معكم في التالي حيت نديروهم في اللاطه اللي غتدخل الفران. Donc je reviens vers vous une fois que je finis toutes mes boules et à les mettre sur le plat qui va au four. Et puis je vais vous montrer comment on fait à la fin pour que ça soit qu'il y aura un petit trou là en haut. Je vais juste vous montrer comment que ça fait. Voilà. Donc voilà, je suis revenue les filles. J'avais oublié un truc, c'est-à-dire une grande cuillère, une grosse cuillère de confiture d'abricot. Une fois qu'on a mélangé, si vous voulez faire cette recette-là, vraiment, je suis désolée, je l'ai oublié. Vraiment, hein, je l'ai oublié, j'ai l'habitude pourtant de la faire, justement, c'est pour ça, quand on a l'habitude, eh ben, on oublie des choses. Donc, juste une fois que vous avez mélangé vos œufs avec le... Vous avez blanchi un peu les œufs avec le sucre. Une fois que vous avez fini, vous rajoutez, quand on rajoute l'huile et tout ça, vous mettez d'abord une grande cuillère ou grosse cuillère de confiture d'abricot, par contre, hein, d'abricot. Comme ça, elle devient vraiment trop bonne. Elle donne une texture franchement magnifique, rien à dire. Donc, البنات. سمحوا لي، غادي تلاحظوا واحد الحاجة اللي هي نسيتها، تتكون هي في هاد ديال noix de coco، في هاد الغريبة ديال noix de coco، وهو ال confiture، يعني المربى ديال المشمش هو اللي نسيت. يعني المهم عاد هذه نقولها غير المبتدئات، هما تبارك الله السيدات راهم عارفين، يعني حيت تنخلطوا البيض مع السكر وتنكملوه، كنزيدوها هي وتنزيدو معاها القشور ديال الليمون، كنزيدو معلقه كبيرة ديال ال confiture ديال المهم ال confiture هو المربى ديال المشماش. هادشي اللي كاين. Donc maintenant je vais montrer les filles, on peut pas les laisser comme ça, les غريبة, on peut pas les laisser comme ça. Donc il faut avec votre pouce, il faut pas non plus appuyer fort, hein, juste pour l'aplatir un tout petit peu comme ça. Regardez, voilà, juste comme ça. Donc البنات السيدات دائما، ماشي السيدات المبتدئات، البنات اللي كيتعلموا، donc ديروا غير بالصبع هذا، الصبع الكبير، ماشي حتى لتحت كاع يعني تهرسوها كامله، غير شوية غير باش تجينا مربعه، حقاش شفتوها دابا كيفاش دايرة مكوره معوجه، ماشي حتى لتماك. هاني البنات خرجتها من الفران، هانتوما تشوفوا، ربما كتبان لكم المهم محمرة ولا شي حاجه، راه ما محروقة ما والو، واخا تشوفوها هنايا. المهم نحاول نبينها لكم، هذا هو الطياب تاعها. كاين اللي تيخليها بيضة على هاد الشكل، ولكن انا كنفضل يعني تبقى هكا، لان واخا دابا غادي نخليوها هنايا سخونة مع مازال المهم طايبه، راه عاد خرجتها، نخليها هنايا حتى تكمل، يعني تتبرد، عاد نحولها لواحد البوطه ولا شي حاجة باش غادي حتى تبرد مزيان كاع. ربما نغطيها غير في شي طبسيل حتى الغدا ان شاء الله، ونديرها في غير une boîte، لان انا ما تناكلش منها بزاف، واخا هكاك سمعتوني تنبغي انا الغريبة بزاف، ولا تناكل جوج ولا ما تنفوتهمش. المهم donc les filles, j'ai dit donc la cuisson normalement elle doit être comme ça, pas doré, pas trop trop doré, comme moi j'en ai quelques-unes qui, bon, au milieu ça c'est le four, mais elle doit être normalement comme ça, blanche, pas blanche mais elle va vers le doré que blanche, hein. Mais là au milieu moi elle est pas grillée, hein, c'est juste elle est un peu plus cuite, mais c'est mieux que cru non plus. Donc là je vais la mettre sur une assiette jusqu'à ce qu'elle refroidisse vraiment, et après vous pouvez la mettre dans un tupperware, mais vous attendez déjà, vous pouvez la mettre déjà dans une assiette jusqu'à le lendemain, ou bien il faut compter jusqu'à ce qu'elle est vraiment bien froide. Comme moi je l'ai fait là, c'est le soir, c'est tard, donc je vais la laisser jusqu'à demain matin et après je la mettrai dans une boîte. Il faut compter 6 heures, une fois vous la touchez, elle est vraiment bien froide, c'est-à-dire et là vous pouvez la mettre dans un tupperware. Donc البنات نقول لكم المهم جات كيما هكا، الا عاودنا تشوفنا من بعد، الا حطيتها في شي، الا بردات ما برداتش، المهم هكا كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي زوينه، وتنشكركم بزاف، شكرا لكم. جات البنات، المهم راه وريتها لكم خلاص اول فيديو، هذه غير باش حيت نسيت باش نقول لكم شكرا لكم وشكرا، وكنرحب بالناس اللي هما زادوا في القناة وشكرا لكم الاكثرية على التعاليق اللي كتخليو زوينه، وزيدوا لنا غير like، ما فيها والو، راه غير كتنساو خلاص، هما راه التعاليق كتكتبوهم، ما ال like ما تياخذش الوقت، يعني غير like دغيا، هما التعاليق راه تتخليوهم. صراحة كنشكركم بزاف بزاف، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم بحول الله، شكرا لكم.